Bosuka DRC pen school visit asai kedengpon. Kove aklim keron. Serlin Terangpi aphan karcho. Kardom, neli Birta Live thanbangpi Samiri Nima Elin Timungpi, laso non angton pen birta arjupon ik tha. Hanjanglangso ahithi along MS Bharat Automobiles showroom patumi kangpu padopon. SBI CCI Branch Manager Kawel Thangal, Hanjanglangso Bazar Committee amaiphu Hemari Tokbi atum chetongdun. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe report. জনাই দিওঁ। আজি আমাৰ লগত chief guest আমাৰ লগত আহিছে আমাৰ BM sir, আমাৰ বোকাজান SBI sir, তেখেতৰ মানে ফুলন গামোচা, কাৰ্বি আৰু কাৰ্বি ফুলন গামোচা দিবলৈ অনুৰোধ জনাইছোঁ। Non hetjong Gunotsav ahut angthek kememedet aputhak klardak alam kachiniponji aphan pura patumi Usuka Diphu Regional Committee pen school visit asai padopon. SSA Lumbajong Education Block arlo Upper Hapjan LP School, Upper Hapjan ME School, Kehai Kro LP School, Artungso LP School, Klirdap High School lapen Chandra Singh Teron High School along kahumri padopon. Upper Hapjan LP School along ke kecharli osomar bang 77 do. Kejun alang kadure thektik. Classroom ta kadure thektik. Upper Hapjan ME School along ke thanbang atum aphan BLO arpu kepekponlok pen lo kethan sungpiklo. Kehai Kro LP School along ke thanbang kadure thektik. Kitchen room ta ave. Teachers common room ta ave. Artungso LP School along ke classroom lapen kejun alang kadure thektik. Sonsi Klirdap High School along ke thanbang kadure thepik. Kejun alang lapen infrastructure ta kadure thektik. Chandra Singh Teron High School along ke thanbang kadure thektan pusi kahumri dam ahut chinipon. KAAC pen thanbang kadure aputhak prapjin pen paplengponsi thanbang atum aphan BLO, FLO arpu pen pajokponji aphansi sai dengpon nangji pu Usuka Tiripi Amei amaiphu Bibison Teron pen pangdakpon. News Desk, Birta Live. মানৱ সম্পদ গঢ় তোলা অতিকৈ প্ৰয়োজনীয় বস্তু বা অতিকৈ প্ৰয়োজনীয় বৰ্তমান সময়ত হ'বলৈ গ'লে শিক্ষা। শিক্ষা অবিহনে মানুহে আগবাঢ়ি যাবলৈ অসম্ভৱ। সেয়েহে আজি আমি SSA Lumbajong শিক্ষা খণ্ড অন্তৰ্গত বিভিন্ন স্কুলত আমি ভ্ৰমণ কৰিছোঁ। বিশেষকৈ আমি এই যিটো শৈক্ষিক পৰিৱেশ মূল্যাংকন কৰিবৰ কাৰণে বা ইয়াৰ এছেছমেণ্ট কৰিবৰ কাৰণে আজি আমি প্ৰথমত আমি কিবা আপোনাৰ আপাৰ হাবজান LP school, ME school, তাৰপিছত আপোনাৰ আৰতুংচো LP school, Klirdap হাই স্কুল আৰু চন্দ্ৰ সিং হাই স্কুলত আমি ভিজিট কৰিছোঁ। ভিজিট কৰাৰ পিছত আমি লক্ষ্য কৰিছোঁ যে এই বিভিন্ন এই শিক্ষানুষ্ঠানত নানা ধৰণৰ অভাৱ অভিযোগ, নানা ধৰণৰ সমস্যা আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ বা আমি লক্ষ্য কৰি পাইছোঁ। বিশেষকৈ শিক্ষকৰ নাটনি বা আন আন সমস্যা, বিশেষকৈ আন্তঃগাঁথনি সমস্যা আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ। গতিকে আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে এই সংবাদ মাধ্যম যোগেদি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল অথৰিটিক আমি দাবী জনাব বিচাৰিছোঁ যে অতি শীঘ্ৰে শিক্ষকৰ সমস্যাখিনি পূৰণ কৰিব লাগিব। তাৰ লগতে যিবিলাক আন্তঃগাঁথনি সমস্যা আছে, এই আন্তঃগাঁথনি সমস্যা পৰ্যায়ক্ৰমে সমাধান কৰিবৰ কাৰণে আজি সংবাদ মাধ্যম যোগেদি তেওঁলোকৰ প্ৰতি আমি দাবী জনাব বিচাৰিছোঁ। Nahorjan along rong pho arat aphan kove keron. Laso ahut Bipul Tisso, Thangsing Timung atum chetongdun. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe report. HSLC asatlang along first division kelongdun abangpi Serlin Terangpi aphan Duarbagori Press Club pen karcho padopon. Duarbagori Press Club amaiphu lapen chunbang pen chenglok ongdung kethe keding atum chetongdun. Hanboka pen Birta Live pherangke Robinson Killing report. Pini birta abangke lapu-an si kangtonpon iklo, lang-ik bom tha Birta Live.